On pe di hamu pande nami. Hamu pande nami. Andorang so hupangido hami gondang nang sitortoran nami. Parjolo ma jo amang, alualuhon tu Amanta Debata, sitompa langit dohot tano, ro di nasa isina. Alualuhon ma muse amang tu Tuhanta Jesus, Anak ni Debata Jahowa, na sasada i, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean, marhite mudarna na badia i. Alualuhon ma muse tu Tondi Porbadia, na ruar sian Ama i dohot sian Anakna, Tuhan Jesus Kristus, Tondi na pajongjong huria i, na mangapuli angka na marsak roha i.